Ia, e fiafia le loto ma le agaga e faatalofa atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii Pele Iesu Keriso i lenei vaega o le afiafi i lau faasausauga Samoa ua matou faatasi ai foi, ia, ma le vaega i le Samoa Life Insurance, ia, pei ona i ai le tatou polokalame, ia faasoa foi ma auiliili nisi o vaega pei ona i ai lo latou foi tautua i totonu o si o tatou atunuu, aua le nofo silafia o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, lenei la vaega o le afiafi, ou te fiafia e faatalofa atu, ia, i le susuga ia Tele'a Pesega i lou itu taumatau, ia, Tele'a Pesega, Pesega Faavae, ia, o le sui o le tatou principal, ia, o ni tau investment a le tatou vaega SLAC, ia, pei ona i ai. Ia, i le tonu, ia, le susuga ia Jojo Mariner, ia, o tatou faatasi ai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, ma lou soatau o matou soo ai, ia, le susuga ia Ausia le Manaia, Feagaiga Toleafoa, ia, pei ona tatou faatasi i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu i latou ofisa mamalu i lenei vaega o le afiafi. Malo lava soifua, manuia. Ia, lau susuga Ausia le Manaia, ia se i faailoa foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, nisi o vaega o faapea ona tatau ona nofo silafia ai, ia le auaunaga foi a le Faalapotopotoga, ia le tatou Samoa Life Insurance, ia ae le i laloa le tatou polokalame i nisi foi o vaega i lenei afiafi. Ia, faafetai lau susuga mo le matou avanoa. Ia, e muai faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu pele o Samoa i lenei vaega o le aso. Malo lava le folau, malo foi le soifua laulelei. Ia, i ne i fesiligia, lea ua fesiligia e lau susuga ia le mafuaaga foi o savalivali mai o lau faalapotopotoga i lenei itula, ia, ona e i ai foi nisi o matou auaunaga e fia faailo, ia, aemaise foi o se tasi o le matou auaunaga ua fai si leva e le i na tapunia mo se taimi le tumau, ia, a o lea ua toe tatalaina. Ia, o le matou auaunaga lea, ia, o le mokesi. Ia, ua matou savalivali mai ai e faailoa, ia, ma faamalamalama atili foi nisi o vaega, ia, e ao ona silafia e le paia ma le mamalu o le atunuu. Ia, o lenei la avanoa, ia, o le a tuuina atu ai i le sui o le matou vaega o le investment, ia, le susuga ia Pesega, ia, e faamalamalamaina vaega uma mo le nofo silafia. Malo faafetai Ausia Manaia le avanoa. Ia, faafetai foi i lau susuga i le fofoga o le polokalame i lenei afiafi mo le matou avanoa ua tuuina mai e faalauiloa ai le matou auaunaga lea. Ia, e tusa ai foi ma le oo mai o le ofisa i lenei afiafi. E tusa ai foi ma le folasaga ua tuuina atu e Ausia le Manaia, ia, o le matou auaunaga lea po o le matou product lea e taua o mokesi, mortgages. Ia, e le o se auaunaga fou, o se tasi lea o auaunaga ua leva ona faagaoioi i totonu o le Faalapotopotoga, ia ae sa taofia mo se taimi le tumau. O lea la ua toe tatala nei mo le mamalu o le atunuu, mo le nofo silafia. O vaega ua mafai ona vaevaeina i ai ia nonogatupe nei po o mokesi nei mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ia, ua i ai ia tatou nonogatupe mo fanua. Ua i ai tatou nonogatupe mo fanua ua mafai ona toe tatalaina nei. Ia, o nonogatupe mo le fausiaina o fale i luga o fanua. Ia, o tulaga foi lele e tilotilo ai le Faalapotopotoga o le mo le tapenapena ai o tatou mo a tatou fanau i le lumanai, mo le vaai mamao, it's an investment, tapenapena mamao i ai. Ia, o tulaga ia lea ua ala ai ona mafua ona toe tatala a matou auaunaga nei. Ia, o le vaavaai lava i le mamalu o le atunuu, ia, o sui faisaofaga foi a le Faalapotopotoga o i ai, e mafai ona lautogia i lea auaunaga pei ona agavaa ai. Ia, lea la ua i ai a tatou nonogatupe mo fanua, ia, ua i ai nonogatupe mo fausiaina o maota ma laoa, ia, ae le gata i lea, ia, o le nonogatupe foi e faatau ai le fanua ma fau ai lou maota i luga. Ia, o nai vaega na o lea ua toe tatala ai nei le auaunaga lea a le Ofisa Tau Insua a Samoa, ia, i lalo o lana scheme, ia, po o lana mokesi. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, e tusa ai ma le toe tatalaina o le tatou mokesi a le Faalapotopotoga, o lea ua i ai le tului faapitoa lea e 8%. E 8% lea ua atofa e le Komiti Faatonu, aemaise o le Ofisa Sili o Pulega, ia ma le Pulega. Ua silasila foi latou o se tului e tau talafeauga mo le mamalu o le aufaisaofaga. E tau faamama ai le tulaga foi lele o le o le tilotilo faapea le isi ua totogi ana o le tului le mea lea o le a faigaluega ai nei. Ia ae leai, o le tului lena faapitoa ua uma ona silasila le Komiti Faatonu, ia o le fesili foi a le Pulega ma le Pulega, e talafeagai mo ana sui faisaofaga e mo le nofo silafia ai le mamalu o le atunuu. Ae mai le talaaga lava ia o le auaunaga lea a le mokesi a le Faalapotopotoga, o le taimi lava e tuuina atu ai le mokesi i sana sui faisaofaga, o le tului lava lea e amata ai lana nonogatupe, o le tului foi lena e faaiu ai lana nonogatupe. E le faatoa i ai lava le suiga o le tului pe a ua faaletonu le totogiina, tulou, pe a faaletonu le repayment, po o le payment, faatoa i ai lea o se suiga o le tului. Ae o le tului lava ia lea e amata mai ai mai le taimi lea e draw up ai le offer and acceptance, o ia, o le tului lava lena lea o le a faasolo ai lava le totogiina o lau nonogatupe lea po o lau mokesi. O criterias, o le nofo silafia, e tatau ona agavaa ai ia i le mamalu o le atunuu. Ia, e tatau ona fai oe ma sui faisaofaga po o se policy holder a le Faalapotopotoga. Ia ma o se tagata faigaluega foi o le tatou atunuu, o lo o faigaluega i le taimi lenei, e le i lalo ifo i le 12 masina talu ona faigaluega. Ia ma o le isi lava vaega ua tilotilo le Faalapotopotoga ia mo le faamausaliina o le tulaga foi lele aua ne i i ai se faaletonu i tulaga i pemeni, o le mafai lea ona aumai sao lau pemeni mai le payroll, mai le vaega o lo o faagaoioia lou totogi ae le i agai le totogi agai i le faletupe. E pei o le isi lea vaega sa tilotilo i ai, ina ia mautinoa e le i ai ni a tatou mokesi e faaletonu. Ia pei o nai criterias laiti na, ia ae mo le atoaga, mo le atoaga lava ia, o lena ua, o lena e i ai le tatou upega tafailagi e pei ona fesili tuuina mai ai se email e ala i le Facebook po o le tatou website foi. Ia le gata i lea, ia o faafesootai mai foi le Ofisa Autu o soo nei foi faatauvaa e taumafai e faamalamalama atili ai tulaga uma i le auaunaga lea ua toe faaauau nei a le Faalapotopotoga. Ia, na o pau na o nai vaega taulealea mafai ona tolaulauina atu ina ia faamanino ai i le mamalu o le atunuu. Ia, faamalo le saunoa i lau Susuga Pesega. Ia talitonu foi, ia ua manino foi ia lea vala i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aua foi le nofo silafia i auaunaga foi, ia ua mafai ona tuuina atu e le tatou Faalapotopotoga, ia fesoasoani ai foi ia mo le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Pau le vaega Pesega i le tulaga lea i le tatou, e mafai ona toe faamanino atili lava le tulaga lea i le fixed rate lea e taua i le tatou auaunaga lea, ia aua lava le faamanino lava le vala lea ae tatou te le i agai i le isi vaega o le tatou polokalame. Ma lou faaaloalo lava. Ia, lelei, faafetai mo le faafesili. Ia, manaia le fesili. O le tulaga i le fixed rate lea, tusa pe o le o i lea sa faamanino atu ai i le amataga i le taimi ua sola le tulaga foi lele o le taimi lea e sign up ai le draw up lau offer and acceptance, ua talia e le ua tilotilo le Faalapotopotoga talafeagai le tuu atu o le mokesi lea o ua lava ma totoe lau ia ia lau seleni e mafai ai po o lou totogi foi e mafai ona toe togitogi mai le aitalafu. O le pasene la lea po o le tului la lea e tuuina atu ia oe i le amataga, o le pasene lava lena o le a tumau ai i luga lau aitalafu. Vagana, vagana ua faaletonu ona i ai laia lou suiga. Pei o le o le uiga lena o le toe faamaninoga lena o le o le o le vala lea, aua o le o le tului lava lena ia for e silasila foi lele le Faalapotopotoga mo mo kesi uma lava o la e consistent, o lo o sologa lelei le totogiina. Ia aua o le upu moni lava ia, e leai se e leai se faletupe po o se po o se auaunaga foi tau nonogatupe e leai ni ni fesuiaiga o latou tului pe a i ai le faaletonu. Once lava e, o le taimi lava e faaletonu ai le totogiina o le nonogatupe, ona i ai loa lea o le suiga o le tului. O le faataitaiga, ia, e i ai le mea e tau o le penalty interest. Tusa e, ona ua le savalia e le tagata le maliega lea sa saini, saini lima ai ma le Faalapotopotoga, po o le Ofisa Failoa foi. O le, i le taimi ma le aso e tatau ai ona totogi le aitalafu. Ae a sologa lelei lava, e tumau ai lava le tului lea 8% seia oo lava ina maea le totogiina o le mokesi. Faafetai mo le faamaninoina o lea vaega ia aua le pei ona fesiligia ai foi lau susuga Pesega, ona o lea ua e taua tulaga ia tau policies i le process foi lea pei ona e faamatalaina ia mauiliili ia mo le nofo silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Fesiligia ai ia le susuga ia po o le tofa foi ia Tutu, ia se i faamanino foi ia vaega tau policies ia ua saunia foi ia ma o policies taitasi ia a le tatou faalapotopotoga ia mo lea foi vaega. Ma lou faaaloalo lava. Faafetai mo le avanoa. Ia, o te iloaga e le o toe po malae se lenei vaitau a. Ia, ua fai le pula, fai le moto. Ia, pei o le pei ona taua i le amataga. Ia, o le auga lava ma le faamoemoe o le Faalapotopotoga nei, ia lava tapena ma aotauina le atunuu, ia tatou ola tapenapena. Ia ua o aso faapenei vaitaimi nei, ia ua fai le pula, fai le moto. Ia, ma le tulaga lava lea le tatou atunuu, e ala lea i le tatou aganuu. Ia, o le faalavelave pito sili lea ona taugata le soifuaga nei o le faalavelave tau maliu. Ia, pei o le ala lena taumafai atu ai le Faalapotopotoga, ia tatou ola tapenapena, fai se insure o lou soifua, insure lou soifua pe o sau faaputugatupe lea e tuuese, e tapenapena ai aua e le iloa lava le taimi e afea ai tatou e le malaga a le maliu ma le oti, se i tulou. Ia, o toe faamaite atu lava i le mea tau insure, o lau faaputugatupe lea aua lau tapenaga lea mo le lumanai. Ia, ma o le insure soifua, o sau faaputugatupe lea po o se teugatupe e mafai ona e susu atu le sui e teu lau tupe ia matou, ae o lo o i ai le tupe faaagaaga mo lou soifua. Tupe faaagaaga lea a maliu le sui faisaofaga, e le faapea e tala mai tua na o ana tupe, le aofai o tupe ia na lea ua lea na susu atu teu o, leai e faaopoopo uma lava penefiti o ponesi, o penefiti uma lava ia e agavaa ai le sui faisaofaga i totonu o le tupe faaagaaga lea mo lona soifua. Ia, e lua lava auala e tala ai le insure, o le maliu faafuasei o le sui faisaofaga i totonu o le tausaga faatapulaa lea e totogi ai le insure, po o le maea o tausaga ia, tausaga ia e totogi ai le insure o le maliega, maea tausaga ia o la e soifua pea le sui faisaofaga, tala foi i ina le insure. Ia, so o se isi lava e mafai ona insure lona soifua, se i mai lava i le pepe faatoa fanau mai, se i tulou, se i paia e o le a atoa le 70 tausaga o le soifua. Ia, pei ona taua e le Susuga ia Telea Pesega, o criterias ia lea e manaomia e mo le e eligible ai mo le faiga o le e agavaa ai mo le mokesi, e tatau ona i ai sau insure, sau polisi lea. E silafia uma lava e tagata e ua fai nonogatupe faapea i faletupe tetele e fesili mai lava pe i ai sau aseta, se aseta e secure ai le nonogatupe lea. Ia o lau insure lou soifua, ia o lea ua avea ma security maumaututu lea aua lau nonogatupe lea e tau apalai. Ia, a faifai la, se i fai atu pea, alualu lava maliu le sui faisaofaga, le tagata lea ua fai lana nonogatupe, ua loa apply. A alualu la maliu, te o maliu faafuasei, E leai la se mea e popole ai faapea o le a o atu matou faalapotopotoga e toe toso mai le fanua pe toe toso le fale lea aua e aafia, aemaise pe afai o le tina po o le tama na o i laua lea e faigaluega, aemaise lava tatou ia aiga ia e laiti, lea faatoa fai aiga ma fai fanau, na o le toalua tagata faigaluega, la e laiti uma tamaiti. A maliu la se tasi o matua ia na o pau lea o tagata faigaluega lea e maua ai le alagatupe mo le aiga, ia, e leai e le mafai ona totogi le nonogatupe. O le ala lea o le policy lea, e mafai lava ona sau sao lava le tupe lea kava ai le nonogatupe le aitalafu lea e totoe, ae keep pea le aseta ia a le aiga. So pei o le ala lena o le taua lena o le fai o le insurance soifua, lea e faaaoga e manaomia ai le criteria lea. Ia na o sina faaopoopoga lena ua mafai ona fai atu i le taua o le fai o le insure lea ma le piitaga i le nonogatupe lea. Ia, ua faamalo saunoa i lenei vaega afiafi. Talitonu manino uma vaega, e leai se vaega e le i paia ia i lau folasaga foi, ia ua aoga ia aua foi le nofo silafia ia i vaega foi fuafuaga ia ma vaega foi ia ua ofa atu i le tatou faalapotopotoga mo le paia ma le mamalu o le atunuu. Lau susuga Ausialemanaia, ia e se o afea lau susuga, ia i ai foi se vaega e toe fia faaopoopo ia ma auiliili mai foi ia e faaopoopo ai le tatou vaega foi faapea ona talanoaina i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai lava. Ia, ua na o se faamanatu lava i le mai le matou faalapotopotoga i tulaga uma ua saunoa atu ai ia le matou vaega i lenei itula. Ia, o le faaopoopoga lava ia i ia matou polisi ia o lo o avanoa i le taimi nei, ia e mafai lava ona faamalamalamaina auiliili mai foi pe a ia valaau atu i totonu o le matou ofisa, e valaau atu i le matou ofisa 2360, ia mo le matou ofisa i Apia, ia po o le 51261 mo le matou ofisa i Savaii. Ia, o le e mafai lava ona e valaau atu, ia ona faamalamalamaina atili mai. A le mafai foi ona e paau atu i le matou ofisa, ia e mafai lava ona susu mai se soosooaupu e faamalamalama ia ma lua fefaasoaai foi i nisi o matou polisi o lo o i ai i taimi nei. Aua e tele ma anoanoai a matou policies o lo o i ai e talafeauga ia ma foi ma agavaa ai foi le mamalu o le atunuu, aua o se tasi lea o criteria ma le ma eligible ai ia le tagata ina ia mafai ona maua le mokesi, ia o le i ai o sana policy. Ia, o le isi tulaga, ia e toe faamanatu atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, afai foi o lo o i ai se faaletonu pe te silafia ua i ai ni suiga i lau galuega ma tulaga uma, ia e ao e te silafia e ono faaletonu ai ia le payment o lau o au nonogatupe o lo o i o i le matou faalapotopotoga, ia po o lau insure foi, ia logo atu matou. E le o lo o i ai le matou vaega o le conservation ia ma le vaega foi o le insurance division e mafai ona matou fesoasoani mai. Ae e taua le faailoa uma atu lava suiga nei, suiga laiti ia, ina ia aua ai ne i ai se faaletonu i le totogiina ma le faaauauina o au pemeni. Ia, o le isi tulaga, ia e faamanatu atu foi ia tatou paaga, ia aemaise foi e o lo o alaala i atunuu mamao, i latou foi ua i ai ia faamanuiaga e faigaluega mai ai fafo, au seasonal workers, ia aemaise foi le au seila. Aua le faapopoleina outou, o lo o mafai lava ona fai a outou insure, ia ma totogi mai foi ia faaaoga mai a tatou online payments. Ia, o le ala lena e ala ai ona fautuaina pea ma se tuualalo a le matou ofisa, ia e faailoa mai ma valaau mai e tuu atu ia le matou account number ina ia faafaigofie ai ona faasau au payments mai atunuu mamao. Ia, afai foi o lo o o lo o i ai ni au policies o lo o faapea ona i ai matou faalapotopotoga, ia e mafai lava ona fesootai atu le matou ofisa e ta'u atu le matou account e mafai ona tuu ifo ai au payments ina ia mafai lava ona flow lelei lava ia payments ia o lau insure i inei i Samoa. E le gata foi i lena, ua matau foi i lenei foi vaitaimi le toatele o le mamalu o le atunuu ua laki le quota. Ia ma e i ai le latou malamalamaaga e tatau ona o atu ina ia e toe surrender ma mea faapena. But leai, e le faapea o le a e malaga ona taofia uma ai lava lea o penefiti ia ma faamanuiaga ia. E mafai lava ona fai se matou arrangement, faailoa atu, ia ona o lea o latou ae totogi mai i matou auaunaga lena pei ona taua e faailoa atu, e valaau atu lava i totonu ma faailoa mai matou account numbers, ia e mafai ona faa ona togitogi mai pea latou insure, but e le faapea e telaki loa le quota ia ona aveese uma mai lava lea. Ia but o le ona o le teugatupe lea, ia ua faaagaaga mo oe a taeao. Ia pei o le agaga tonu lava lena o le matou faalapotopotoga ina ia lava tapena ai oe, e le gata o oe ia ma lou aiga. Ia o se a o le tulaga uma i matou mokesi ma le faamaaiaiga uma, ia e i ai le lagona ua malamalama ma maioio foi i faamalamalamaga a le susuga ia Pesega pe le tuuina atu tino sola. Ae avea ia lenei taimi e momoli atu ai le matou faafetai tele lava, ia mai le matou Tamaitai Pule Sili, ia o le Komiti Faatonu, Pulega, ia aemaise le aufaigaluega a Samoa Life. Ia momoli atu le matou faafetai tele lava i matou paaga uma lava, ia aemaise foi o le tou ofisa, ia mo le faaavanoaina foi o lenei taimi, ia e faailo ai foi nisi o matou faalauiloa, ia aemaise foi o auaunaga, ia ua leva na i ai i totonu o le matou faalapotopotoga, ia ae o faamanatu pea. A i ai ni fesili, ia valaau atu 23360 51261 mo Savaii, ia pe te asiasi foi i luga o upega tafailagi, ia le matou website o www.samoalife.ws, ia po o le matou Facebook, ia o lena ua i ai uma lava ia matou faalauiloa, ia i aso taitasi. Ia ae mai le matou aufaigaluega, ia faafetai tele lava, manuia tele le afiafi.